Así que, en conclusión, este componente controla dos inyectores. Y aquí lo más importante, ¿no? Nosotros hemos observado en nuestra placa que es un componente. Vamos a contabilizar cuántas patitas tiene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 a un lado y 10 a otro lado. Este componente tiene 20 pines. Y aquí, ¿no? Podemos observar que tiene igual 10 por lado, 20 pines. Por aquí nos dice que el 1 tiene un punto en la carcasa. Y si nosotros observamos de esta forma, el punto está aquí, ¿no? Entonces, nuestro 1 está pues a la derecha inferior. Nuestro 1 aquí, 2, 3, 4 hasta 10. Luego 11 a 20. Por aquí, ¿no? 1 hasta 10, 11 y 20. Las salidas, O1, la primera salida es el pin número 1. Luego, la salida número 2 es pin número 10. Por lo tanto, observamos que este componente hace botar dos señales, ¿no? Así que, en conclusión, este componente controla dos inyectores. Entonces, los inyectores deben estar en el pin 1 y el otro inyector en el pin 10, ¿no? Si nosotros ponemos en continuidad, va a pitar nuestro multímetro. Entonces nos dice que pin 1 con pin 20 es lo mismo y ahí está pitando. Y ustedes pueden escuchar que ahí está pitando, y pin 10 con 11 también está pitando. Por lo tanto, lo que nos interesa es que a ver quién llega para darnos cuenta pues qué pin son los inyectores, ¿no? Ahí está, ya encontré. Aquí encontré uno de los inyectores y el otro inyector tiene que estar pues aquí, ¿no? A ver, en el pin 10. Aquí está, pin 10. ¿No? Entonces hemos encontrado que este componente activa dos inyectores y por deducción este componente pues activa también los otros dos inyectores. Amigos, somos Malmatronic Automotriz, empresa dedicada a la venta de repuestos electrónicos automotrices y laboratorio de reparaciones. Visítanos.